Seuleusai nyan ju. Hana muphom lé pih. Nyoe bak sabe-sabe lôn dibeutôi peugah likot, likot kreueh urat-urat aku. Tapi meunyoe ngon Jawa, geng, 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 geng. Lampa ma keumadum. Bèk, bèk, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Bèk galak that, bèk gadoh kathak, kathak, sidroe teupeu, meunyoe peugah haba 2 minèt teupeu, meunyoe peureulèe ka peugah haba, ka culok lé kathak ka, hana meubeutôi that. Bèk ka culok-culok ilèe. Serak nyoe kuteupeupat, putra nyang geupeugah haba nyan, nyan harôh tanggong jaweueb nyan. Hai Teungku Dama. Peugah haba sesuai kapasitas. Meunoe bèk galak-galak peugah. Tiep-tiep peue nyang ka tapeuteubiet segmen nyoe, beumemang dengan keilmuan. Neupeugah ngon saboh, ata nyan ka reguler. Pat agama reguler ya? Alah, di Aceh nang na agama Islam, hai Cik Ru. Ahli Sunnah wal Jamaah. Ahli Sunnah wal Jamaah. Di nyan na teungku, na teungku, na ulama inoe di Aceh. Ya, meunan Teungku, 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 Teungku Ratna. Singoh poh 7, poh 8, poh 9, poh 10, neupajoh bu bawai, bèk poh 12 neupajoh bu, neupeuteulah Mualem. Bèk lé singoh. Meunoe Teungku Karim, Teungku Ratna lambung kadang cit, maka jih geupeuteulah Mualem gara-gara teulah pajoh bu. Ji Panglima, geuduek lah keu Panglima, cak jinoe. Kan peue masalah Panglima ngon droeneuh, pajoh bu, cit neupeugah ilèe. Ah, kiban masalah ilèe nyoe, baru lheueh pajoh bu, alah, uma lagèe aneuk umpung. Hai, poh 7 meunoe kon ho neuh, poh 8 ho neuh. Oh, payah peugah. Kon, kon ho ilèe, ho ilèe. Nyoe keuneuk tanyong bak Cik Ratna kan. Cik Ratna neupeugah bunoe neubloe budi ngon pribadi neuh kan nyoe. Budi. Neupeubuet peujuangan keu pribadi neuh keu peue? Hana yue Merah, hana yue teumah Pancasila. Wali kon Pancasila kutanyong ilôn. Pakon, pakon peuwét-wét até kutanyong, kutanyong ilôn tanyoe, neupeugah neubloe budi ngon pribadi neuh. Bak idong neupeukon apa dana, putra bak idong neupi. Jadi, neupeubuet peujuangan droeneuh keu peue, keu pribadi. Teungku Ratna hai. Saban ilôn kudeungoe Teungku Ratna sabe-sabe geupeugah peukara budi, kan? Geupeugah geubloe budi geuh ngon péng pribadi, geupeubuet peujuangan peue keu pribadi, kareuna geubloe budi keu pribadi. Ka icok péng rakyat, nyan jinoe ka ikoh, maka jih péng tatanyong. Kon nyan, meunoe kon kupeugah nyan, nyan teuk udah kutanyong bak droeneuh. Nyan bah, nyoe kareuna geuh nyan pribadi that geupeugah haba, teuma kutanyong seucara pribadi. Ilôn kon lôn peusalah nyan teupat. Bèk ka tabloe budi ngon pribadi, tapeugah buet peurbuatan beurokon nyan pribadi kon, Teungku. Maka, kiban? Neubloe budi keu droeneuh, watèe neupeubuet peujuangan nyan masa nyan peue keu droeneuh, keu pribadi keu peue? Keu droe geuh nyan bèk geurumpok pajoh bu poh-poh 1 malam. Ah, berarti kamoe ho. Berarti droeneuh ingin keu pribadi droeneuh cit. Kiban, kiban, inoe baru pajoh bu. Ka beutôi. Jadi meunyoe ka, meunyoe masalah pribadi neusangkut paut ngon ureueng laén, hana urusan. Neupajoh jak na galak neuh, neumita keu droe, neupajoh keu droe, neutrom pun takue droeneuh, hana masalah ngon ureueng laén. Kan keupeue ya, keupeue ya, oh, seumah Pancasila, keupeue ya limong droe ngon bendera merah putih. Nyai lôn hana urusan ngon droeneuh, ji limo, ji éh, pula pulen nyan pribadi, pribadi jih. Pribadi droeneuh bèk neuéh inan. Neuéh ngon bendera bintang buleuen nyan pribadi droeneuh. Sabab meunoe pribadi neupeugah. Alah, hai Teungku Ratna meutuah. Nyan beudôh ni Cik Ro, beudôh ni Cik Ro. Hai, inoe, meunoe, meunoe, tatuka jih. Bèk bak Cik Ro, bak droeneuh aju. Bèk bak Cik Ro, meunyoe, bak droeneuh. Meukaji bèk. Beda, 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 beda. Inoe meunoe jih. Miseue kan, nyoe tapeumunang malém kali nyoe, nyang hana, nyang, ureueng nyang keuneuk top ureueng laén, tuléh free Aceh Merdeka, nyang keuneuk top malém bèk tuléh, kiban. Ilèe neupeugah nyan, bèk ilèe neupeugah, bèk ilèe neupeugah nyan. Ya, pakon, pakon neualeh su, pakon neualeh pertanyaan. Nyan tong jaweueb lé. Kan peuteunang droe awak droe. Kan meunoe, nyak teunang droe. Awak lôn teunang. Teunang droe nyoe. Sapa udép droe nyoe, udép droe. Sidroe droe, peugah haba, sidroe droe, sidroe droe, na droe. Sama-sama meunoe menyerah. Sidroe droe peugah haba. Nyoe jihnyan meunoe, ata tanyong banyak, hana mampu jaweueb. Nyoe neuteuweueb droe Cero. Di Cero pih meunan. Nyoe ilôn hana kutong jaweueb, jaweueb droe nyoe Cero. Oi. Peue bangai, peue haba nyan? Hai, ka piôh lé peue nyang ka meudawa lé keunoe keudeh. Ka lagèe hana muphom lé awak kah inoe bak TikTok u kalon. Kan troh droeneuh pih hana muphom lé pih. Kan hana muphom lé nyang di èk Libya pih, nyang di Kobantan pih ka lagèe ureueng bangai mandum. Kan ka pike nanggroe ka ijajah gilé pai nyoe lagèe udép. Kiban nyoe ka kalon bansa keuh. Aduh, ka peugah-peugah haba bangai na. M16 belum pih bacut. Sinoe peugah lé droeneuh kiban. Biasa inan ju. Hana muphom lé pih. Nyoe bak sabe-sabe lôn di kutôi peugah likot wali peukreueh urat-urat aku. Tapi meunyoe ngon Jawa, nggeh, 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 nggeh. Lampa ma keu mandum. Nyan berarti leubeh troh lom ka geuucap, tama geumè keunoe. Ka geuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka hana muphom lé pih, hana teu'oh lé nyang di oh ma di lé. Nyan hana teu'oh lé. Lam konflik jeuet. Di po bansa di jeuet, nyoe tameukreueh-kreueh takue sampai keudroe tu. Nyan keuh ban troh droe neupo mama droe nyoe lom. Kapa? Nyoe cok wah hambom pu nyoe, mandum lam lé baru ka teupeu droe tu. Nyan nyang peureulèe jak aju. Hana bulupi, bulupi, bulupi 16, bulupi lé, bulupi lé, bèk langsung nan goi 16. Hana muphom lé, bukan ai ke. Saya tetap bèk droe, kreueh-kreueh takue awak tanyoe Aceh. Teungku M16. Bukai droe neubi ngon gak pih hana neutijeuet. Bèk lé, bèk lé, bacut Bang Damak, Bang Damak, teunang Bang Damak. Ah, Teungku M16. Ah, kiban ci peugah, kem nyoe gok kudeungoe. Ah, ka lheueh neu pajoh bu. Ya, pajoh bu, Komandan. Oh, deh, nyan ka teumayang keunoe. Hai. Buat kamoe ulok-ulok, kamoe lagi bunoe kon kudeungoe. Hai. Hai Gam, hai Gam. Pak, apa yuk? Ka trôh keudéh, kaya pak leumo julai keudéh. Meunyo ka peugah rum droe keudéh, saboh-saboh lé. Lôn pajoh bu, lôn ureueng bu ka teupeu. Hah? Lôn ureueng bu ka teupeu. Meunoe, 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 Teungku. Meunoe, Teungku. Lôn pun nyang keunoe, pi ka. Sidroe, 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 sidroe. Cero. Cero, Cero. Cero, Cero, oh, Cero. Cero lakèe meu'ah beuh. Karena droeneuh neupie lôn keunoe lam rum droeneuh meurasa bertentangan ngon ureueng droeneuh kadang hana paih. Bèk neuanggap ureueng kamoe nyoe hana beutôi, meuanggap droeneuh beutôi, peujak aju ulèe bacut-bacut. Peue nyang heuet, peujak. Jadi lam hai nyan lakèe meu'ah. Awak nyoe maséng-maséng na hak, meunyoe peureulèe memang mè solusi, mè solusi droe maséng-maséng. Partai di bak rum droe maséng-maséng, bèk nyoe. Aceh hak kamoe, Aceh nyoe kon ata awak partai. Hana soe nyang tham, hana jitham. Meunoe, meunoe, kamoe, meunoe hana pernah meutham buet droeneuh, neukeurija laju, jak laju. Hana meutham. Nah, soal peumeunang Mualem, peumeunang laju. Nyang peugah peumeurdeka Aceh, peumeurdeka laju. Ah, sabab meunoe nyang jeuet geutanyoe nikmati lé rakyat geutanyoe. Meunyoe Anies kan ureueng geutanyoe Jawa, meunyoe Prabowo ureueng tanyoe Jawa, lampa ma geuhabéh bijéh Aceh ipoh mantong ka sanjong asèe Prabowo nyan. Nyan peue ka laén lom ka hôi, hôi, hôi wét kan bahasa, hôi wét ka. Jadi, ketua gangster peusteril ya, ketua gangster bacut nong ka takeucok ka keadaan rumoh. Geng syariah, geng syariah, si tulông lah bacut. Sabab nyang peusteril rumoh nyoe na keuh Cero. Di gobnyan lheueh geuru meumang teu ureueng droeneuh mandum. Hana, idon kupeugah tadi. Memang hai ka, paling kena peugah benda ka, Teungku Dama. Kalau kupeugah, berarti meunyoe peureulèe nyoe mita solusi, mita jalan, berarti bi arahan, nyang mengarah, meunan baru ikab. Nyan cocok. Meunyoe memang ija batik, meunyoe ija batik teubuka ngon ija krong, ada beurangkajan akhé donya pih han teuntèe ikab. Ulôn meurung diskusi nyan, IQ kibar jakun pungo plus tu. Panjang ikab tu, kan? Han ikab karena nyan. Meunoe, meunoe, meunoe jih. Tiu, tiu. Masalah jih, masalah jih bak Cero tapi. Di gobnyan geupeuteubiet segmen, hai geupeutanggong jaweueb. Hai kiban hai peutanggong jaweueb. Contoh neupeugah lagèe tanyoe. Peukara Islam. Islam reguler. Hana tateupeue peue Islam reguler ya. Lepas tadi ngon. Islam reguler. Ikei ulama ubé punya peugah ju kan ka tuha. Ku hana kutueng deungoe TikTok padroe na Islam reguler. Ikei selama udép, selama udép nyoe baru. Ina tanggung jawab Islam reguler nyan. Nyang neupeugah Islam nyoe ka diadu kan ngon agama reguler. Agama reguler nyan adalah kan, ipupok nyan ngon undang-undang. Bèk reguler, Nyan, agama reguler. Sekuler, sekuler, bukan reguler. Droeneuh ka keunong angén luwa nanggroe. Ha, ka keunong angén luwa nanggroe, makajih. Cero, beuneutuoh jih reguler, reguler nyan tiga sapo. Lagèe ureueng cok piala.